Pinmalas so basakay. Diad Sitio Cantao, mareen ya manbibilay so pamilya nen Nana Aning tan Mama Ador. Walay saksakey dan anak na laki, say ngaran to, Monamon. Si Monamon ya kakabat na anggan siopan too. Say idadayew dad sikato et, "Anak na lasi!" Agew na Sabado, onoreng ed tindaan si Nana Aning tan si Mama Ador, kanyan natilak ed abung si Monamon. Antis ya onalis si nanay to, binilin toy Mon na aga oonla diad bobon. Maesesel met si Mon, balet diad isip to, mankayarker lan ombatik diad bobon. Maong ta inmalis lay nanay ko. Natetelek ak lad panangganggan da. Mon, amay aso, pakan mo. Mon, amay manok, pakan mo. Mon, amay kanding, ipagor mo. Ganggan diman ganggan dia. Agaylay inkakamalas ira rayan ayep. Agak makagalaw ed kagaganggan dad sikayon aayepan. Malas! Akasabiy Mon dia ed palandey, balet anggapoy nanengneng ton kagalaw to. Akanengneng ak la lamet ya malas. Diad pakasolon to, nandokdok ya bato santo intupak dia ed dueg ya mamangakay dika. Naanggad makakuyat-kuyat may dueg na akataker ed takot tod Monamon. Elek lan elek si Monamon ed kalokoan na gagawaen tod samay dueg. Ed diritson pantotopak tod samay dueg, biglan walay liwawan sinmilew na nanlapud samay dueg. Sikato manaya et diwata. Atatakot si Monamon ed anengneng to. Ayan diwata, parusaan toy ogaw na masotil tan basog-basog. Awet na ogaw na alitliway ugali to. Sikan ogaw, nanantakan tan tinengneng ya oonla ed sayan bobon. Naantak ya agto kabubulesan nen inam ya migalaw dia ta delikado et awet so olom. Balet si Monamon, batik ya nananap na bato na itupak tod samay dueg na ginmawan diwata. Sakey ka labat na malas tan pangit! Andekedeket tan mataba-taba kan dueg, ekal ka dia ta malas ka. Sutil kan talagan ogaw, agmo antay dugan ugali. Dapat ed sika, itday parusa, ompano naderya ka ed satay ugalim ya aliwa. Sikan awet na ogaw, masutil tan agmo antan onuren so ateng mo. Ibagam nin malas iray aayep ya inarnaro nen ateng mo. Sika natan so itdan koy alidiwan itsura, na kada nanengneng kay totoo, makakuyat ira tan ibaga day malas. Ompano naderya ka ed saray aliwan kagagawam? Ompawil natan ed sika so panagbalaw tan aliwan kagagawam ed aayep. Ed satan na agew, si Monamon et ginmawa lan basakay, sakey na klase na ayep na onkokorong ed dalin. Kada nanengneng na totoo et antakotakot da ta ompano sikada et namalasan. Basakay na paninisiaan dan ayep na malas. Eyag da ray ogogaw na akanengneng. Dinmalan so pigaran agew, aga la nanpanengneng si Diwata ed Monamon. Aga la akapawil ed inkatoo to. Atan so parusa na inter nen Diwata ampano naranasan toy irap na ginagawa nen Monamon ed saray ayep. Alagaan tan aroen iray aayep na mangiiter na naakan. Ag ira sasakitay iray aayep na walad kaliber-liber. Onuren iray ganggan na atateng. Ag tayo mabalaw tan iugali so manrespeto ed too tan aayep.